Nzama ya maũndũ ma ilovia na ũthũkũmi mbungenĩ ya Kitui nĩyathakya mũtalatala mbungenĩ ĩĩ ũla ũkonetye mavata ala ene nthĩ mananenganie kũthũkũmwa nĩ silikalĩ ya Kitui mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa 2024-2025. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Waziri Bakari nĩwaweta kana amwe ma maũndũ ala manengetwe ũito nĩ ũiiti na kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ ala mekwenda kũvathĩwa ilovia mbingĩ. Ayasya no mũvaka silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanthe nzĩa ingĩ ya kwongela wosany'a wa kwĩa nĩ kenda kwĩanĩsya mavata ma ene nthĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa. Komitii ya maũndũ ma ilovia mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩyathakya mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwosa mawoni kuma kwĩ ene nthĩ ala maneenanĩsya maũndũ ala ene nthĩ mananenganie no kana kũthũkũmwa mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui wa mwaka wa 2024 na ũla wa 2025. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, mũnini wa mwene kĩvĩla wa komitii ĩla yathakya mũtalatala ũũ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Waziri Bakari, nĩwaweta kana maũndũ ma kĩsomo, ũiiti, nĩ amwe ma maũndũ ala ene nthĩ mananenganie na ala makwenda ilovia mbingĩ no kana kwaĩlya ũiiti, kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩiweta no mũvaka silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanthe nzĩa ingĩ sya ũndũ ĩkwosa koti no kana kũkwata ilovia sya kwĩanĩsya maũndũ asu ene nthĩ mananenganie. Siku ya leo tumekuwa na fursa ya kuleta msaada kama kamati ya fedha kwa bunge, na msaada wenyewe ilikuwa tunakuja kuleta ni wa kuangalia vipi kazi itafanywa mwaka wa 2024, 2025. Sana sana sisi tumeangalia mambo ambayo yatamhusisha mwananchi wa kawaida kule chini, kwa sababu huyo ndio alikuwa analeta maoni yake na ndio tulikuwa tunawasikiza, na tulikuwa tunataka at least kuonekane tofauti, kazi ionekane chini kwa mwananchi. Mũtalatala ũũ nĩw'o ũkethĩa wĩlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2024 na ũla wa 2025, vala wendekethetye kũnengane malĩu masukulunĩ kana ĩla yĩtawa school feeding program, kwa kĩla komitii yaweta kana ũtalo mũnini wa amanyĩw'a nĩw'o ũũlivotiwa masukulu kumana na nzaa na mũnyao mwingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kwa elimu, kuna vilasi vya ECD ambavyo vitakuwa vinajengwa. Tumependekeza kwamba vijengwe kwa standard moja. Kama klasi itajengwa, tumependekeza kwamba hiyo ni 8 meters by 6 meters, kaunti yetu ya Kitui yote. Kama ni nu, ile klasi imejengwa Kitui Township na ile imejengwa Kisasi, ile imejengwa Mutomo, ikuwe ni standard, ni klasi moja. Na pia tumependekeza kufanya feeding program katika early childhood zetu za county. Tumependekeza kuweka mapendekezo ambao watoto wetu, kama ukiangalia kwa sasa kuna njaa, na ukiangalia idadi ya watoto wale wako kwenye masomo iko chini. O na wĩ o vo nĩ kana nĩyendekethya ũthũkũmi kũtwaĩw'a kwa wĩananu isionĩ sya kaunti ya Kitui vate isio imwe siũthũkũma mũno kũvĩta ila ingĩ. Level 4, then kuna 3B. Tunataka kuziambatisha kulingana na level zake. Lakini kile muhimu sana ni kuangalia hizi hospitali zetu kwamba ziwe na vifaa, zile facilities na madawa, mwanzo tuanze kuyaweka na yaweze kutimia. Hatutakimbilia sana kuipandisha daraja kabla mwanzo hatujamfanyia yule mwananchi kazi na aweze kuona kwamba kuna tofauti. Sasa lengo letu ni kwamba tunataka kuangalia, tutaenda na mipango, tutachukua ward 10 na baadaye tena tuchukue ward zingine 10, kuangalia namna gani tunaweza kuimarisha hali ya afya katika kaunti ya Kitui. Bakari nĩwaweta kana komitii yenda kwona maũndũ ala ene nthĩ mananenganie mathũkũmwe isionĩ sya ndũanĩ mathũkũmĩtwe kwĩananĩsya na ũndũ ene nthĩ manendekethetye, o tondũ ũkũelesya. Yote tumesema ni mambo ambayo yatahitaji hela, yatahitaji pesa. Pia vile vile tumeangalia ni njia gani kama county tutaongeza ile tunaita own source revenue. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.